Ничего себе лабер стор. Хала барапкеда гимнана дахшаты бар экан ку. Үргәнчтә ердән Хивага гәлеп, сез апа-сиңгелләрем өчен бермә-бер гимнаны киеп күрсәтчәкмен. Канаса яхшылап урнашып алын, зор-зор лукларны бергәлектә görәбез. Хива, чевер янында. Инде айтыңла өзләреңіз маған қайсы маған ярашты. Өзләреңізе қайсы яққан болса, беймала келіп, гейік көріп, тойлара, тәшкерлері, чақырықлара гейсейзілі болады. Айтқанчы той болы атырған қызла, лобер сторны янғанасы, свадебный салон, қайнам айтқанден лобер бияуты, исбридал деген салон ішер болады. Лобер әпкенің мамылесі дым әжайып, келесілі хақлаған дедіңіздегі, хақлаған размеріздегі гейменісілері сәйләшті, өзләрі ярдам бәрәділі, хәмеңізіні дүкенде күтіп қаламыз.